Di ompunami na margoar Ompu Mardani Sitohang mangalap boru ni raja i boru Sinaga. Pomparanna tolu. Anak siangkangan Ompu Linda mangalap boru ni raja i boru Hombing. Di anakna si nomor dua Ompu Relin Sitohang mangalap boru ni raja i boru Simamora dohot Sinaga. Di anak si nomor tolu Ompu Andre Sitohang mangalap boru ni raja i boru Hutagalung. Jadi pomparan ni Ompu Relin pitu ma anak, tolu boru. Di anak siangkangan Ompu Lidia mangalap boru ni raja i boru Purba. Anak si nomor dua i ma Ompu William mangalap boru ni raja i boru Simamora. Di anak si nomor tolu Ompu Iren boru Hombing. I ma na tapadopado tu hamuna angka hulahulanami sian ginjang sahat tu toru apala di tingki on. Di anak si nomor opat Ompu Zepano mangalap boru ni raja i boru Regar. Di anak si nomor lima Ama ni Palen mangalap boru ni raja i boru Rumahorbo. Di anak si nomor onom Ama ni Alparo mangalap boru ni raja i boru Malau. Di anak si nomor pitu Ama Nopal mangalap boru ni raja i boru Sinaga. Ia boru siangkangan marhamulian ma i tu anak ni amangborunami Ompu Romauli tu marga Majuntak. Ia boru sipaidua, Ompu Yesril, marhamulian ma i tu anak ni amangboru nami, marga Purba. Ia boru sipaitolu, Naipani, marhamulian ma i tu anak ni amangboru nami, marga Simanullang. Jadi anak sipaitolu ma pomparan ni Ompu Relin na margoar Timbul Sitohang manang Ompu Iren, tubu di tanggal 21 Juli 1954, marhasohotan tu boru ni raja i boru Hombing taon 1976. Ia amang on gabe do tubuan anak onom baoa dua boru. Ia anak siangkangan Ama ni Iren mangalap boru ni raja i boru Purba. Dibasabasahon Tuhanta do di anakkon nami on dua boru sada baoa. Ia anak si nomor dua Ama ni Kasih mangalap boru ni raja i boru Manullang. Tubuan sada boru di anak nami on. Ia anak si nomor tolu Ama ni Martin mangalap boru ni raja i boru Silaban. Gabe do anak nami on dua baoa sada boru. Ia Ama ni Poren mangalap boru ni raja i boru Simangunsong. Dibasabasahon Tuhanta do tu anakkon nami on dua boru sada baoa. Ia anak si nomor lima Ama Rizky mangalap boru ni raja i boru Pakpahan. Dibasabasahon anak Tuhan i do di anak nami on sada anak baoa sada boru. Ia anak si nomor onom Liot Sitohang na mangalap boru ni raja i boru Naiborhu. Ndang adong dope na naeng si, ndang adong dope ianakkonna. Jadi dohot i ma dipangido hami tu hamuna hulahula nami, tulang nami, tu sude ma hamu amanta raja inanta soripada, boan hamu ma di tamimangmuna ianakkon nami on. Ia boru Nomi Sitohang ndang dope marhasohotan. Nomor ualu Dian Sitohang ndang dope na marhasohotan. Tu hamuna tulang nami dohot hulahula nami, sude ma dohot ontangan. Asa boan hamu ma tong boru nami on di pudian ni damang na huhaholongi hami on. Sai tibu ma ibana dapotan rongkap tu joloan on. Asa na gabe boi hami muse na tinggal ni pomparan ni natuatua nami on marlas ni roha tu joloan on. Marpinompar ma ama nami on anak parumaen pahompu 25 halak. Mangido ma hami tu hamu hulahula nami asa boan hamu ma di bagasan tamiangmuna ama nami on. Tung haru pe annon dipaborhat hami tu inganan parsatongkinan i. Di siala ni i muse adong dope nang na sipataton nami tu amanta raja inanta soripada. Molo adong na so pamotoan nami utang manang singir ni damang on waktu di ngoluna, pangidoan nami tu hamuna sude angka na niontang nami, rade ma hami manjalo hamu martonga ni bagas. Songon i ma jo na boi jahon hami songon jujur ngolu ni damang on. Hami sian bona hasuhuton marga Sitohang mandok mauliate godang ma tu hamuna. Songon i ma jo. Annon ma di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamu raja ni hulahula nami saluhutna, angka raja nami, nunga na tangkas nangkin ditangi hamu jala dibege hamu songon dia jujur ni ngolu ni damang on. Adong dope pinompar ni damang on na so tubuan anak, na so tubuan boru, na so marhasohotan. Raja nami, raja ni hulahula, gomos do pangidoan nami tu hamu saluhutna. Asa tongtong boan hamu di tangiangmuna na so tubuan anak, na so tubuan boru, na so marhasohotan. Anggiat gabe tangiang Amanta Debata marhite tangiangmuna. Asa gabe dipasupasu parbue ni bortian ni anggi nami. Asa gabe situbuan anak on, situbuan boru, sibolas ni roha. Suang songon i ma di boru nami na dua. Anggiat ma on dipasupasu Tuhan, tibu dapotan rongkap. Songon i ma pangidoan nami tu hamu saluhutna, raja ni hulahula nami. Mardongan mauliate ma hupasahat hami tu hamu. Gabe jala horas. Gabe raja nami. Asa tabuat tua ni gondangta, asa tabuka ulaonta. Di hamu amang na malo nami, amang parmusik nami, naeng pungkaon nami ma ulaon di bagasan tingki on, di marhite ni ari on. Asa gabe baen damang ma jo, alurhon damang ma jo tu Amanta Debata na martua. Baen ma amang. Ala di bagasan i turun do hami angka amang na malo nami, dison nga jongjong hami na marhula marboru. Alurhon damang ma tu raja na hudapot hami, raja ni huta, dohot saluhutna ma angka na marhombar tusi. Asa hupungka hami dohot las ni roha di laho paujungkon arian damang on, asa dohonon nami ma marmula do na uli, marmula do na denggan. Baen damang ma gondang mula-mula, lak padomu ma dohot gondang, baen damang ma gondang mula-mula i. Mauliate ma amang na malo nami, dung baen damang gondang mula-mula i, hami asa marsomba hami tu Amanta Debata. Apalagi di bagas tingki on Natal dope, asa marlas ni roha hami manomu-nomu di haroro ni na marningot hami di haroro ni Simpalua i. Baen damang ma gondang somba asa marsomba hami tu raja na liat na lolo. Molo tung adong hahurangan nami on, asa adong hami gabe masimakluman. Baen damang ma gondang somba i. Mauliate ma amang na malo nami. Dung baen damang be gondang somba i, anggiat ma tutu tangi Amanta Debata, ditangi hamu ma tangiang nami, asa gabe dapot ma antong songon hata na martua na mandok, silalan urut Toba, silalan urut. Asa dakdanak pe ndang na marmutu sude angka na marlas ni roha. Marhite i angka raja nami, raja ni parmusik nami, baen damang ma gondang liat, asa huliat-liati hami jo damang na huholongi hami on. Mauliate ma di Amanta Debata, nunga tapatupa gondang liat, anggiat ma tutu liat di hita panggabean parhorasan tumpahon ni Amanta Debata di pudian ni damang on. Nangkin songon na hudokkon i, anggiat ma tutu tangiang Amanta Debata, ditangihon ma tangiangta, na situbuan anak tubuan anak ma, na situbuan boru tubuan boru ma. Angka di dia pe hamu angka berenami na malului karejo, tongtong ma dipasupasu Tuhan, dapot ma di hamu angka parkarejoanta ma, nang di parsikolaan pe tong dipatupahi Amanta Debata, dilehon di hamu angka bisuk, aha pe na jalahanmuna gabe jumpang ma i antong i. Suang songon i ma di borunami, anggiat ma di pudian ni damangta holong i on, asa dapot ma di hita saluhutna, gabe tubu rongkap ma hamu angka joloan ni ari on, sidok boti ma hita saluhutna. Jadi ahu manangkasi do, molo sian hita bona ni hasuhuton, nunga tabaen gondang liat-liat, songon dia angka raja ni angka hita na maranggi, adong dope acara na mangkurangi, asa tapasahat tu borunta. Jadi songon i ma di hamu angka amangborunami, ibotonami, partingkian on, alana mardalan do jam, tabereng partingkian, ala sonari muse sonari Natal, pasahat hami ma tu hamu angka raja ni amangborunami. Pargellengon borumuna, beremuna, saluhutna na dison sude pinompar ni ompunta Ompu Maradin. Na dohot do hami nuaeng dison, marhabot ni roha i ma di partuat ni lae Ompu Iren on. Molo sai hurimang-rimangi do ma sabetongna tung lungun hian sabotulna di parmatelengkon. Tung mate pe nian laengkon, nanggo pala jolo singkop na marhabolian anggingku na dua, sai na rohangku do alai ndang sangkapta. Ingkon sangkap ni Tuhan i do na saut. Jala i do huroha na dumenggan di Tuhanta i. Molo tangiang nama na boi gogononta Tuhanta i, anggiat ma di pudian ni laengkon sai tibu ma dapotan rangkap, dapotan jodo anggingku na dua an. Dipasupasu Tuhan ma nasida, jala sai tong sai ganjang ma hamu nasida dapotan rongkap na jolo on. Dison jongjong hami angka hulahulanami mangadopi hamuna. Tung sangap do hamu hubereng hami. Holan on do pandohannami tu hamuna di paborhat laengkon. Apalagi tulang na onom. Sada ma rohamu tulang laho paborhathon lae on. Tung adong pe marsogot angka sipingkiran, angka pengeluaran dan macam, so tung adong na masih adong kurangna asa tung denggan begeon ni angka na torop manang dongan huta. Alani i ro jongjong hami songon sangap, ro do hami naeng ro ma hami nian manomba-nomba hamuna. Saluhutna hulahulanami tung songon dia pe annon na boi tonak gogonami laho pasangap hamuna, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna saluhutna. I ma jo pandohanonnami sian pargellengon, boti ma. Jadi songon i ma, amang parmusiknami. Naeng ro ma hami laho marsomba tu hulahulanami. Baen ma tu na hombar tusi. Molo nangkining haroronami holan manomba-nomba hamu do. Songon nangkin tung pe holan tangan marsomba, las ma rohamu. Jadi di hamu angka paramannami. Songon i ma nang di inang bao. Songon sian dos ni roha ni hami angka pamoruonmuna. Hubaen hami do tu pungu hami songon ganti ni ilu manetek. Molo pe songon on na boi patupa hami angka pamoruonmuna, beberemuna. Las ma rohamu, ndang sibaen holit hami di borhat ni lae on. Ba, asi ma roha ni Amanta Debata di pudian ni lae on, lam tu dengganna ma hita saluhutna pomparan ni Ompu Maradin. Suang songon i ma di pomparan ni ompunta Sipitu Ama saluhutna, songon i ma hata sian hami pamoruonmuna. Jolo pasahat hami ma. Musik, musik, baen musik i. Musik, baen musik ni otik. Bukan rohamuna mardophon hami angka raja ni hulahulamuna. Tongtong do dipatupa hamu do sipapahan tanganmuna marhitehon ringgit ni soara. Hami pe tong martangiang ma tu Amanta Debata, tangiang-tangiang nami, asa tu tiurna ma jala tu tiona ma angka mata mual inumamuna di joloan ni ari on. Las dipatupa hamu nangkin hatamuna angka raja ni amangboru, holan tangan marsomba, tongtong do hubereng hami do marbungabunga do tangan nami marhite las ni rohamuna mardophon hami raja ni hulahulamuna. Tongtong do hami martangiang tu Amanta Debata, asa ditangihon tangiang nami, asa gabe ma tong na niulamuna di balian, sirupa pahanamuna nang di juma. Tu horasna ma nang di hajolmaon, molo pe angka di hamu angka pomparan ni amangboru nami, di na marsikola tongtong ma dibarbisi Tuhan, asa gabe dapot aha angka sasintana nasida. Molo na malui karejo angka raja ni amangboru, tongtong ma i tumibu ma dapot parkarejoan. Molo pe na mangalului rongkap, tumibu ma dapot sirongkap ni tondi. Songon i ma hata dohonon nami tu hamu raja ni amangboru nami, Asa dohonon nami ma songon hata na matua na mandokkon, pinantikhon hujur ma tu julu ni tapian. Tu dia pe saluhutna hamu angka raja ni amangboru nami, boru, bere, ibebere, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Ima tutu. Marhite on i ma angka raja ni amangboru, nunga ro hamu marsomba tu hami angka raja ni hulahulamuna. Rade ma hamu disi angka raja ni amangboru nami, asa hupasahat hami gondang sabesabe. I ma parhitean nami martangiang tu Amanta Debata, asa rade hamu asa hupasahat hami sabesabe tu hamu pargellengon nami, sidok boti ma hami. Mauliate ma tulang di soaramuna na mangkatai hami angka boruonmuna on. Sesuai do mamereng waktu taringot tu sabesabe. Nang hujalo hami sabesabemuna i, tondimuna ma mamasumasu hami saluhutna. Songon i ma alusna sian hami pamoruonmuna. Mauliate ma raja ni amangboru. Molo dung gabe uli rohamuna, tongtong ma di tangiang nami ma hamu sabesabe hami. Songon i ma pangidoan nami tu hamu angka raja ni amangboru nami, boru, bere, ibebere saluhutna ma hupandohai hami, sidok boti ma. Alani ma amang na malo nami, nunga, oh, santabi jo da, patupasan ni nangkin hugorahon tolu. Pasahat tantaman nangkin na hudokkon i, tantaman na hudokkon i. Ia. Nga disi dohot tu boru kan. Baru pasahat na marngingi. Pasahat sasap tu na marhaha tubu. Di dia ma niahong? Ndang boi songon i annon parjambaran. Tu son ma niahong. Maka raja ni amangboru nami, anggo hita bona hasuhuton, songon dia pe na tapatupa i, hita do mangantusi na tapatupa. Raja ni angka amangboru, bere, ibebere dohot angka iboto nami. On dope na boi tarpatupa hami tarsingot na mambaen songon dia ma i ma ulaon partangiangan sarimatua ni damang on. Anggiat ma ditangihon Tuhanta Amanta Debata, tongtong hamu martangiang asa boi muse umjagarsan on laho tu hamuna angka boru nami, patupaon nami. Asa dohonon nami ma tu hamuna boru nami, bere, ibebere dohot angka namboru nami. Asa bagot na marhalto ma niagatan di robean, asa horas ma hamu tong na manjalo parjambaran angka raja ni amangboru, bere, ibebere, tu gandana ma di hami angka hulahulamuna na mangalean. Marhitehon i ma asa tasimpuli tu ulaon tu ate angka namborungku. Nga boha, adong do na mangkurangi? Ndang adong be. Jadi las songon i ma di hamu amang na malo nami. Asa baen ma asa hatana i, asa na humul tio binahen tu panuhatan, binahen ma i panua ni boras. Asa baen damang ma sitiotio do hasahatan, asa dok hami tu lali horas. Horas, horas, horas. Muse tu acara pomparan ni ompunta si Pitu Ama di hita na marhahamaranggi. Sekaligus ma molo hubereng partingkian on, godang do hita. Godang hian. Jadi sali masuk ma hita angka namborungku. Jadi gora-gora di hita na marhahamaranggi, boru, bere, ibebere, pomparan ni si Pitu Ama. Dison hita. Dison ro do hami pomparan ni ompunta, Ompu Tua Situmorang si Pitu Ama. I ma di na marbonsir, di naung parjolo dialap Tuhanta, i ma natuatuanta di bagasan tingki on. Asa anggiat ma tutu di abang nami gabe dibaen Tuhanta ibana na gabe parsidohot di harajaonna i jala di parsinean di hasonangan i. Suang songon i nang di angkang nami dison. Angkang, martamiang ma ho tu Amanta Debata, pasahat ma sude na piningkiran ni rohami. Asa anggiat di sudena angka na tasangkapi dipatupa Tuhanta i. Jadi Dison ro hami Situmorang nang dohot borunta, bere, ibebere. Asa songon hata na matua na mandokkon, lage do inna hundulan, dorpi pangunsandean. Hita do tutu na marhahamaranggi, na marsisungkunsungkunan, jala boru do pangulean. Di tamba ni haroro nami, suhut nami, diboan hami do songon santisanti nami. Asa anggiat ma tutu santi madingin, santi matogu. Asa Tuhanta ma na mangiringiring, Tuhanta ma na mangolungolu, jala dilehon di hita tubu ngolungolu. Alana hita do na marsitungkoltungkolan, hita do na marsiaminaminan. Tung songon dia pe annon na boi tarpatupa hami songon santisanti nami, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi. Songon i ma jo hata sian hami, hupasahat hami ma saonari tu hamuna amangboru nami. Di punguanta punguan habuak ni roha, di partingkian on, di partangkok ni mata ni ari on. Di hamu hulahula nami, tarlumobi di suhut. Dison hami ro angka pargellengonmu, boru, bere, ibebere. Molo tung songon on pe parjongjong nami angka nantulang, tulang, angka laengku. Torop so piga hami son nuaeng. Boi ma masibotoan do ra hita alani angka partingkian. Molo tung songon on pe na ro hami, las ma rohamu. Tarlumobi di naung saur sari matua tulang sian tongatonga ni angka hamu tulang nami, pinompar ni ompunta Situmorang Sipitu Ama. Hami sian pargellengonmu, tonggo turut berdukacita. Nga moru bilangbilang di hami pargellengonmu, di hamu angka tulang nami, hulahula nami. Jadi angka tulang, nantulang, molo tung songon dia pe na boi annon hupatupa hami songon silua ni tangan nami, na pinatupa ni amanta pamarenta, ringgit sitio soara. Unang bereng hamu ala balga dipuji hamu, metmet gabe ditinggalhon hamu. Alai na pos do roha nami tangiangmu marhitehon di pudian ni natuatua on, tarlumobi di hami angka beremu dohot borumuna, asa maminta mamasu, asa taruli jala gabe hami tarlumobi angka pargellengonmuna. Otik so sadia pe na boi hupatupa hami, dalan nami songon ganti ni ilu manetek. Didok na matua, sititik marsigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na boi hupatupa hami pargellengonmu, boru ni Situmorang Sipitu Ama na adong di huta on, Amanta Debata manambai pasupasuna. Molo tung songon i pe na boi annon pasahat hami, las ma rohamu. Mauliate ma, mauliate. Songon i ma sian hami borumu. Mauliate ma muse partingkian on tu hamu hulahula nami. Gabe ma tulang manjalo, amang pande nami. Asa marbungaran baen damang ma jo amang gondang Sipitu Ama i. Situmorang i baen asa songon na mantap. Jadi songon i ma di na tapatupa mangido partangiangan sarimatua damang on. Molo tung songon i pe jambar na boi tarpatupa hami, las ma roha ni angka raja ni amangboru nami, boru, bere, ibebere, sidok boti ma hami tu hamuna saluhutna. Jadi boha angka raja ni amangboru, nga boi jalo hamu ma situtiona i dohot hasahatanna i. Gabe ma tulang. Amang pande nami. Uli do na tarpio amang, bagak na nialaman. Baen damang sitiotio, laos padomu tu hasahatan. Horas, horas, horas. Nunga singkop sian dibotoan hasuhuton, tarlumobi di pomparan ni ompunta, Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama. Asa tajou raja ni hula tulangta, Simamora dohot Sinaga. Tabaen ma pangaradeon, tatoto ma raja ni hulahulanta. Jadi laos songon i ma di hamuna, tulang nami, Simamora, Sinaga, tulang mangihut nami, Manalu dohot Sitanggang, raja nami, ro ma hamu angka raja nami, nunga rade hami ianakkonmuna na manjalo di haroro ni raja i. Pinangido dohot sangap, ison ma hita, ro ma hita tuson. Jadi suang songon i do di hita pomparan ni ompunta Toga Sinaga. Ala naung ro do goragora ni pargellengonta marga Sitohang. Asa dison ma hita rinding, suang songon i di hamuna boru, bere nang ibebere nami Toga Sinaga na adong di huta on. Asa rap udur hita angka raja ni amangboru. Lumobi ma di hamuna tulang mangihut nami Sitanggang. Raja nami raja bolon, hombar di joujou ni angka amangborunta. Asa rap udur ma hita tu tongatonga ni alaman ni amangborunta. Laos ro nama raja i Simamora dohot Sinaga. Alani marhite i asa baen ma musik panomunomuonna i asa tatoto hami raja ni hulahula i. ni berenami on, tongtong hupasahat hami hamauliateon ni rohanami tu hamuna. Ala hubereng hami dos rohamuna i ma di na padopado berenami on. Jadi marhite i di hatutuan ni berenami on ro do hami angka tulangmuna, nantulangmuna, laemuna dohot baomuna. Mamboan eme na olo marlundu. Asa dohononnami asa marlundu ma di hamuna parhorasan panggabean angka tu tingki naeng ro. Emma tutu. Laos mangihut do angka parbue pir. Asa pir ma tondi madingin, pir ma tondi matogu tumpahon ni Ompunta na martua di hamuna saluhutna pinompar ni berenami on. Emma tutu. Jadi marhite i tongtong sipasahatonnami dohot tangiangnami, andorang so pasahat hami angka na hombar tu hamuna, jumolo ma hupangido hami tu Amanta Debata songon tangiangnami laho tu hamuna saluhutna pinompar ni berenami on. Sesuai do acara nangkin hubege hami songon reot hidup ni berenami on, tung tangkas do binege. Adong dope na so marhasohotan. Jala adong na so tuan anak dohot tuan boru pe. Hami sian tulangmuna, nantulangmuna, laemuna dohot baomuna martangiang tu Amanta Debata. Asa dilehon Debata ma di hamu hahipason dohot las ni roha. Dilehon Debata ma di pinompar ni berenami on. Sai tubu ma anak sibulang-bulangan, boru sisampe-sampean, di jolo di siahaan, di pudi sipainteon. Angka bere hasian, angka boru hasian. Olo, tulang. Nang saluhutna angka pahompunami. Ianakhon hamu tu dolok dapotan adian na lambok. Ia turun hamu taruan dapotan mual na tio. Ia laho hamu tu adaran na bidang dapotan ampapaga na rumomang. On ma di tangiangnami laho tu hamuna saluhutna. Alai asa tung tumangkas songon na hubege hami raut hidup ni berenami on angka di pinomparna, hubege hami nangkiningan. Adong na dope na so marianakhon. Asi ma roha ni Debata. Sai dipasupasu Debata ma parbue ni bortian ni borunami. Asa anggiat tubuan anak tubuan boru angka tu tingki na ro, tumpahon ni Ompunta na martua Debata, marhitehite hami angka tangiang sian tulang ni berenami on. Pos do rohanami. Pasupasuon ni Debata do parbue ni bortian ni borunami, asa tubuan anak tubuan boru angka tu tingki na ro. Songon i ma na mangihut muse. Adong dope na so marsohotan tangkas binoto boru ni berenami on. Sai dipatudu Debata ma sirongkap ni tondina, asa boi do gabe keluarga na berbahagia on ripe na badia di jolonta nang di adopan ni Tuhanta, jala tubuan anak tubuan boru angka tu tingki na ro. Molo tung adong di bagasan parsahiton pe di keluargamuna, tanggal so dilala pe ndang boto hamuna, sahit na mangontak na mangilas sian dagingmuna. Jadi marhite i, asi ma roha ni Amanta Debata, dipaeleng Debata ma sipareon na manangihon tangiangnami on, asa tung disahaphon di tongatonga ni keluargamuna, asa tuat di abaramuna, ampe di parsabuanmuna, jala abing ma di abinganmuna tangiang na hupasahat hami. On ma sidohononnami tu hamuna saluhutna, antong tagam ma hamu manjalo, songon hata ni situatua na mandokkon, asa ganjang do inna bondar, tio do anggo sumur. Di hamuna saluhutna pinompar ni berenami on, torop ma di hamu angka pinompar, jala huhut ma siganjang umur. Emma tutu. Laos mangihut tusi ma, tamba ni parbue pir na huboan hami, adong do hupatupa hami. Ulos na laho hombar sipasahatonnami tu hamuna. Anggiat ma mangalusi badan dohot tondimuna angka tu tingki na ro, marhitehite di hatutuan ni on, ni berenami on. Pos do rohanami, tangiangnami, paelengon Debata do sipareon na manangihon alualunta, asa disahaphon di tongatonga ni keluargamuna. Jadi ulos do buat hami. Santabi ma jo rajanami, raja ni tulang. Marsaudara do hamu dohot raja i dohot Sinaga, manang songon dia pe annon. Iya. Las songon on muse do nangkin pangidoan ni raja i, Raja Sinaga. Las dison do masuk muse sijalo somba na gok, las dison ma muse hulahula parsiajaran. Tulang, ndang mangurangi ahu di hatamuna angka rajanami, pasahat hami ma partingkian tu hamu raja i, Raja Sinaga. Di hamuna saluhutna amangborunami marga Sitohang. Hombar di haroronami nangkaning, adong do hutuatuan ni angka nantulangmu, i ma tarsingot ni eme na olo marlundu. Alai andorang so hatahon hami angka rajanami, jolo halak sangap hami jo tu tulangnami marga Sitanggang ate. Jadi suang songon i do di hamuna tulangnami Sitanggang. Di jolo partogi, di pudi pargomgom, rajanami raja bolon, hamu ma na parjolo mandokkon hata parbue manang na eme na marlundu. Adong do tulangnami? Gabe jala horas. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di parsaoranta. Dison ro do hami hulahulamuna marga Sinaga, i ma na mamboan eme na olo marlundu. Marlundu ma antong pasu gabe, marlundu ma antong nang pasu horas di hamuna saluhutna pomparan ni amangborunami marga Sitohang. Angka raja ni amangboru, marangkup do huboan hami songon boras sakti. Dohonon ma antong songon pandohan ni na matua, asa sakti ma antong madingin, santing matogu, horas ma antong tondi badingin, pir ma tondi batogu. Debata ma antong na mangiringiring, horas leleng hamu na mangolu. Angka raja ni amangboru, las boras pir ma i. Dohonon songon pandohan ni na matua, asa pir pongki bahulbahul pansaloman, pir ma antong tondimuna saluhutna angka raja ni amangborunami. Jomukjomuk ma nang angka dalan ni pangomoan. Angka raja ni amangboru, hombar di partuat ni amangborunami di partingkian on, adong pandohan ni na matua, asa sarindan do inna sarosa, napuran tanotano, andor hatiti na tubu di bona ni pinasa. Na maminjam do antong hita ri hosa, molo jumpang tingkina, mulak do hita tu tano. Alai anggo tondinta, mulak do tu Jahowa, i ma nampunasa. Angka raja ni amangboru, huboto hami do hamu saluhutna parugamo. Ndang tuntuhan batu dakdanak siborat, ndang tuntuhan angka datu, asa rap be angka na malo marroha. Pos do rohanami, hombar di poda na tur na minemehon ni amangborunami tu hamuna saluhutna pomparanna. Namborunami, ibotonami, berenami nang ibeberenami. Molo hombar di partuat ni amangboru on, dalan na balga di angka amangborungku. Asa bongot hita tu harajaon ni Debata. Laos i ma nang tangiangnami di partingkian on. Anggiat ma tutu dapot parjambar amangborunami di surgo hasonangan na pinatupa ni Debata. Raja ni amangboru, dohononku saotik tu hamu poda sian hami tulangmuna marga Sinaga. Ia anggo ngolunta on songon eme na di tanganta i do i. Molo lalap do di tanganta i eme i, ndang marlundu i. Ingkon jolo tu toru ni tano do. Suang songon i do hita na mangolu on. Molo dung di toru ni tano hita, marlundu ma hita, gabe parjambar ma hita di surgo hasonangan i. I ma podanami tu hamuna saluhutna pomparan ni amangborunami. Alai molo tarsingot di ulos annon, songon tangiangnami, tangiangnami ma tu hamu annon marhite angka ulos panggabe i. Jumolo ma jo pasangap hami raja i jolo marga Simamora, ate angka amangboru. Gabe jala horas. Tangkas huboto hami nangkiningan, ualu, ualu te. Ualu tulang. Ualu ma tubu ni omberenami on. Ris ma nasida. Ualusa nang pe anak dohot boru nang so marhasohotan dope. Ualu ma nasida, tor maju ma tu jolo. Na meakkon on, dos rohanta do. Songon i ma di hamuna ianakkon ni damang on. Tor parjolo ma jo si ualu-ualu i. Tor tu san ma dohot ibotonami na dua. Iya. Jadi ibotonami na dua. Na ualu i ma, rap manjalo ma hamuna. Tu son hamu ito. Tor langsung. Parlompan na tabo. Bajinoho ma dohot taronokkon do botari. Jadi ala pasahathon ulos ma hami tu pinompar ni berenami on. Na ualu i jo parjolo da, ualu. Suasana Natal sonari, baen ma jo lagu-lagu Natal i ma baen bah. Langsung ma, tulang, langsung baen togu. Togu. Ampeon baru togu. Oke, oke ma. Patuhon ma, patuhon. Margoda dope. Margoda dope halak i. Jadi songon on angka bere. Lapatanna denggan ulaon ala ni denggan diulahon angka parsinabul. Andorang so sahat tusi. Pette jo. Andorang so sahat tusi. Andorang so sahat dope tusi. Atik boha adong dope na tading hami ndang hurang manggoari, hupasahat hami tu hamuna. Atik boha. Ala adong dope uang baomu dison. Pargonsi nami. Pasahathon ulos hami muse tu pahompu nami on. Asik ma alo hamu, ai hama beda ma ngosok hona partusi bah. Gabe raja nami. Jadi songon on pargonsi nami. Pasahathon ulos ma hami tu na patorehon ulaon ni bere nami on. Jala pardairi hita, baen damang ma arang-arang dairi. Jadi mauliate ma di Tuhan, songon i ma tu hamuna saluhutna keluarga besar pinompar ni bere nami on. Molo songon ulos sanga singkop sian hami tulangmuna marga Simamora. Alai tangkas diboto hamuna, ala dung dison hami na marhahamaranggi marga Sinaga. Na roha nami, santabi da tu tulang na manalu, jolo singkop ma jolo di hami na marhahamaranggi ate. Asa hupasahat hami jolo tu hami na marhahamaranggi marga Sinaga. Pinasahat ro tu hamuna. Ro do tulangmuna, tulang mangihut sian Manalu. Adong do diboan hami boras, eme na marlundu diboan hami inanta on. Las ma roha badanmuna, las ma partondionmuna. Jadi adong do diboan hami songon ulos tolu. Jadi tu anakna, baru tu siangkangan, boru sada. Jadi songon i ma angka raja nami, asa hatop hita. Sada ma tu utusan sian anak, sada utusan boru, sada utusan pahompu. Songon i ma pangidoan nami tu hamu angka tulang nami. Oke. angka tulang, tulang nami. Gabe jala horas. Mauliate ma di hamuna legan-legan tutur nami manang haha doli nami, dongan parjongjong nami marga Simamora. Lumobi ma di hamuna amangboru nami na mangalean sangap tu hami hula-hulamuna marga Sinaga. Gabe tulang. Jadi dison ro do hami namboru nian las roha nami. Molo pe di sibonsiri ni jut ni roha, alai huboto do ho namboru na burju do ho martuhan. Tangkas do diboto ho namboru, molo pe songon on pangalap ni Tuhanta tu amangboru nami, ndang hurang singkop dope nian angka gellengku, ninna roham, alai pos ma roham. Marhite pos ni roham, manumpak ma antong Amanta na martua Debata, lumobi do ho namboru da, ganjang umurmu, asa adong marmudu ni on angka bere nami na pinupus ni tondi nami on da namboru da. Songon i ma jo hata tu namboru nami, olo do sipata iba lupa mandokkon hata tu na mabalu, gabe tu angka ianakkonna iba mangkatai. Ganjang umur namboru da. Jadi suang songon i do di hamuna saluhutna pargellengon nami marga Sitohang. Sada ma i mangihuthon Simamora, sada ma i bona tulang, sada nai parsiat. I do ate angka amangboru. Adia, unang kantongi mikmi amangboru. Gabe amangboru. Sada, dua, tolu, opat, lima. Nunga rade hami angka raja nami. Parmusik nami. Asa liat gabe liat nang parhorasan, denggan ma antong tano liat binahen tu hatubuan ni piningkoras. Naeng mangaliat ma antong hami, marhite na mambahen ulos hami tu pargellengon nami, sidok gabe ma i sidok horas, baen jo amang musikna i. Jadi songon i ma angka amangborungku na burju. Asa tongtong nasida ate amangboru. Boha, asa bona tulang do parjolo. Songon on angka raja nami. Nangkin hugoarhon hami do tulang mangihut nami Sitanggang. Gabe jala horas. Jadi di hamuna tulang nami Sitanggang. Dison, ala nunga singkop sian hami pargellengonmuna marga Sinaga, mambahen ulos tu pargellengonta marga Sitohang. Sonari partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna tulang nami marga Sitanggang. Adong do hamu raja nami? Nga hira singkop be sian hami amangboru. Gabe jala horas ma angka raja nami. Partingkian on hupasahat hami ma muse tu raja i, Raja Simamora, baru na hupasahat hami ma. Jadi, maaf. Manang na boha pe angka raja nami. Ala nangkin hulahula angka na pangolian nama on. Raja nami, raja ni hulahula, tongtong do hamu, parjolo do hamu. Sian bona tulang ate. Bona tulang. Inna roha nami songon on. Asa unang be selalap hita marsiarisan. Boha angka raja doli. Laos huparinris hami ma annon sian hulahula parsiat i. Asa gabe on hubaen hami. Dos rohanta ate. Gabe jala horas. Gabe jala horas. Buat, tabuat ma ulos onom. Pasingkop ma di na manjalo amangboru. Nangkaning adong hubege hami ibotonami na so muli. Piga tahe? Dua. Si Raja Jalo ma nasida angka. Boi, boi. Di hamuna, bona na suhuton. Bapa ma dohot inong manjalo i sada, sada ma i utusan sian anak ni damang on tolu, sada ma tu ibotom da. Maju hamu, maju hamu na tolu. Gabe onom ma amangboru da. Olo, parjolo ma jo tongan on. Na hudokkon, tuturi ma amangboru, unang pola jual maminta musik hita. Baen hamu, di hamu na parmusik, aba amangboru. Di hamu na parmusik nami. Naeng ro ma hami mangulosi pargellengon nami, baen damang ma jo musik na hombar tusi. Gabe ma jala horas raja ni amangboru, panggabe, adong pandohan ni na matua, asa bagot do tong na marhalto na tubu di robean. Bangkona do marhalto asa jolo marmeang. Horas hami hulahulamuna na mangalean. Horas ma amangboru nami na manjalo. Asa sahat na uli sahat na denggan sahat ma tong ni lugat tu bontean. Asa sahat saul sahat ni lugat tu bontean toho di rondang ni bulan. Sahat ma tong hamu leleng mangolu jala gabean. Tongtong ma diramoti Tuhan. Gabe jala horas, nuaeng pe hupasahat hami ma tu hamuna hahadoli nami marga Simamora. Adong dope sian hami pihak marga Simamora na ra pasahathon ulos parsiak laho tu hamuna. Gabe tulang. Asi suru acara tolu kan. Ninna roha nami, ai dia pahompu nami, ro do nasida. Lopi sada. Jadi na paduahon do tong molo songon i ba, ba tu anak ma sada, ba tu boru ma sada. Molo lopi maju hamu. Nga rade sian on. Ate, nga rade. Pargonsi nami, laho pasahathon ulos hami nian tu hela nami dohot boru nami. Baen ma jo gondang na hombar tusi. Jadi mauliate ma di hamuna saluhutna berenami, borunami. Molo hata na uli, hata na denggan, nga hupasahat hami nangkiningan. Jadi na rohanami songon panggohina, asa tung tagam jaloonmuna pasupasu sian Amanta Debata. Songon hata ni situatua nama panggohina dohononnami. Asa ganjang do inna bona tou, marboras dung matua. Di hamuna saluhutna, leleng ma hamu mangolu sahat tu na saur matua. Antong aek na tio inna, riongriong di pinggan pasu. Saluhutna sinangkapan ni rohamuna, na sinangkapan ni rohamuna, Amanta Debata ma na mangalean pasupasu. Ima tutu. Antong dohononnami ma sahatsahat ni solu, sahat ma tu bontean, maradi di labuan. Leleng ma hamu mangolu sahat tu panggabean, huhut dipasupasu Tuhan. Ima tutu. Andorang so sahat tapasahat saroan na rohanami, atik boha adong borunami na mandok. Di hamu raja ni tulang Sinaga, Sinaga, Sinaga dohot Simamora, dohot tulang mangihutnami Manalu dohot Sitanggang. Hubereng hami do angka na pasupasu pasahat hamu angka rajanami, nangkin diboan hamu do eme na olo marlundu. Songon tangiangmuna ma i angka rajanami. Anggiat ma tutu di pinompar ni damang on marlundu ma panggabean, marlundu parhorasan tumpahan ni Amanta Debata. Suang songon i ma do boras pir. Anggiat ma asa songon hata ni natuatua na mandokkon, asa pir ma pongkipongki, asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Asa pir ma saluhutna tondi ni pinompar ni damang on, julujulu ma angka dalan pangamotan. Ima tutu. Marhite i ma muse angka rajanami, diboan hamu do angka dalan ni angka pasupasu, marhitehon ulos na ganjang. Asa ganjang ma barita horas, ganjang ma barita gabe di pomparan ni damang on. Songon tangiangmuna i angka rajanami, asa anggiat pinompar ni on pomparan ni damang on. Marhite i ma angka rajanami, tongtong gomos di baruannami, na so tubuan anak tubuan boru, tubuan anak tubuan anak, na so tubuan boru tubuan boru, na so marhasohotan, marhasohotan ma i. Di dia pe angka pomparan ni damang na uju mangolu on, di na mangolu karejo pe, tongtong ma dipasupasu Tuhan. Ima tutu. Marhite i ma angka holan angka rajanami, tangan marsomba, sampulu jarijari, parsomba simanjujung, las ma roha ni raja i, maradophon hami angka pargellengonmuna. Songon i ma sidohononnami tu hamuna, raja ni tulangnami saluhutna, dohot raja ni hulaonnami. Amang nami, laho borhat ma hami, laho manombanomba raja on, patupa hamu ma sian ni na hombar tusi. Selamat do saluhutna patupaonta annon i. Marhite i angka raja nami, hupasahat hami partingkian tu hamu. Mauliate, horas jala gabe. Jadi hita pe na marhahamaranggi manang tubu nami Sinaga, ala sonari do, sesuai do tradisi na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu, sonari do hita panangkokhonna tu jabu nian. Alai ala pangkataion, sesuai do tonggo raja na bodari, di alaman on do pasingkoponna, boha dos ma rohanta, boha kira-kira raja ni anggi doli. Tulang na lagu, tulang na basa, tulang nami Simamora dohot Sinaga. On ma kunsi ni hombung i raja nami. Nga disi be kunsi angka raja nami. Oke ma. Jadi na ro do siparohanta ba, boha ma kira-kira na ro hanta na hombar-hombar i, ai sesuai do waktu nuaeng Natal, pasahat hamu angka na hombar songon dia ma angka pangkataion. Jadi songon on do da, di hamuna anggingku. Ala dua tulangta, Simamora dohot Sinaga, baen tong tu tulangta Sinaga do ba, unang marutak hita annon do ba. Ndang mungkul Simamora manjalo. Annon, isan lilianna do annon, lilianna do annon. Pasahat tu marga Sinaga ba. Pasahat tu tulangta Sinaga. Ai huri pura lian tusi. Tong ke tulang. Ai gabe do saluhutna pomparanmu i. Pasahat tu tulangta Sinaga. Ayo pateha hulian annon, rohangku ian. Tulang ah. Pasahat tu tulangta Sinaga. Iya. Nga. Oh, gabe. Jadi songon on, lapatanna songon on, ai songon na terbuka di lapangan on, huida pambahenanmuna i laho tu hami marga Simamora. Boha ndang adong konsepmuna maksud dia songon na laho mambuka hombung manang na adong sijalona, songon on da. Lapatanna hami na martuhur do na marbere. Sabotulna ala godang do tano na pinungka ni halak on bere nami on, aturan calon nami do tano i nian. Nanggo tulang na lagu, tulang na basa. Tangkas do diboto ho tulang, nung leleng damang on marsahit. Molo pe marhite on holan tangan marsomba angka raja nami, las ma roha ni raja i, i ma pangidoan nami tu hamu tulang nami, Simamora dohot Sinaga. Langsung ma sombahon ma tu tulangta i. Langsung ma tu. Dok langsung ma, jalang na tulangta. Elek ma na tulangta i. Jadi songon i ma ate, dos ma roha, on ma annon tapature manang. Boh. Alai hupatangkas hami tu sialai. Boha do kira-kira? On nama sipatureon nami tu dongan tubu nami marga Sinaga, manang na boi dope angka na hombar tusi. Ai godang tu ai la dos ro sibaen so, boha ma sabagak. Hira boi dope, alai molo so boi, oh, pature hami. Jadi songon i ma angka tulang, pasahat hami. Las ma roha ni anggi doli. Partingkian on. Jadi na roha songon on, lapatanna adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu, molo aturan ni on di jabu do mangkatai. Mamboan hami na mardongan tubu do marga Simamora, songon i marga Sinaga, songon i nang tulang nami, boru nami dohot bere nami dohot natuatua. Na roha nami pasahatonmuna do angka na hombar na laos pasahaton nami di pogu ni alaman on. Nga singkop be, ate. Jadi na roha. Ba jalo raja i ma sitinjona i. Olo. Jadi dos ma roha ate. Pargonsi nami. Asa tinahu ma inna tio, binahen tu panuhatan laho pangengge ni boras. Ala nunga singkop ulaon nami dison. Baen damang ma sitiotio padomu simanongot sasurok hami horas tolu hali. Horas, horas, horas. Tumora hami ma raja i, Raja Sihombing. Sibaen sampe tua ni dainang on. Ro ma hamu angka raja nami, nunga rade hami pargellengmuna di na manjalo haroromuna. Lumban Batu. Tulang nami Lumban Batu. Di dia, mali dia. Asako. Ah, songon i ma, baen hamu ma panongonongon. Mauliate ma di hamuna raja ni amangboru nami marga Sitohang. Gabe tulang. Di bagasan partingkian on, di bagasan hahipason do hami na ro tu tonga ni pogu ni alamanmuna. Di haroro nami mandapothon hamuna angka raja ni amangboru, huboan hami do eme na olo manlundu dohot boras parbue pir. Asa songon dohonon ma songon hata ni na matua i. Asa manlundu ma di hamu panggabean, manlundu parhorasan, manlundu ma di hamu nang hasadaon ni roha tu joloan ni ari on pasupasuon ni Amanta Debata. Emma tutu. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Asa pir ma tondimuna, lujuluju ma dalan ni angka pansamotan. Emma tutu. Songon i ma hata ni eme na olo manlundu. Songon i ma di hamuna angka bere nami di bagasan partingkian on. Di tonggo rajanta na bodari, laos huboan hami do ulos sitorop rambu, ulos sangkot, ulos panggabean, ulos parhorasan. Ndang jolo pasahatonmu tulang tu tulangta Manurung eme na olo marlundu i, mangkatahon. Jolo sai ma, gabe. Songon i ma di hamuna raja ni amangboru nami, gabe ma tulang. Angka bere nami. Di bagasan partingkian on, ualu tubu ni iboto nami on, ris ma hamu dapotan. Eh, dia, Ama Lidia. I ma di dos ni rohamuna. Sian ahu hata sian tulangmu. Tolu palsapah. Parjolo, pantun do hangoluan, tois do hamagoan. Molo pantun do hamu angka bere, dapotan pasupasu hamu. Alai molo tois do boha ujungna? Dibaen na nangkin tolu umpamana. Parjolo nangkin tois do, pantun do mula ni hangoluan, tois mula ni hamagoan. Jadi na niokkon na si, hubereng hami dos ni rohamu, molo nga dos rohamu, hubereng hami pantun ni lae nami on. Lam tamba dos ma rohamu angka tu tingki na ro. Bereng on ma on, hamu angka di huta na dao. Baen hamu komunikasi sehat-sehat. Nantoari pe hudok do tu itongko. Pir ma tondim jala pos ma roham. Molo halak na pir nuaeng pasti nga togu. Halak na pos roha nuaeng pasti ro pasupasu. Alai hamu na mambaen i. Molo dibaen hamu do hubungan komunikasi na bagak, pasti tamba do umur ni ibotongko. Leleng do mangolu on. Boi ma sampe saur matua. I ma lapatanna na nidokna. Masitungkoltungkolan songon suhat di robean, masiaminaminan songon lampak na gaol. Asa dapot ompatna tajon ma rimitahi gogona. Nga dapot i sonari di hamu. Dos rohamuna nuaeng mambaen na nijalo ni laengkon di tingki ngoluna. Digarar hamu ma i sonari angka tua na manjalo, tu na manglean, i ma na mambaen mangido tamiang, partamiangan, mangido tamiang hita sian Debata. Asa anggiat dipasupasu Debata angka niluluanmuna di balian, sinur angka pidamuna, lam tu majuna hamu, tu malona angka dakdanak na sikola. Songon i ma dohononku, asa songon nangkaning, pantun do hangoluan, tois do hamagoan. Asa gabe tongtong dapot di hamu, santan ma tajon ma rimitahi gogona. Molo adong do di hamu i, pos rohamu, nantoari nga hudok. Tolu tong, halak na porsea. Molo halak na porsea, pasti haholongan ma i ate. Haholongan ma i di jolma, haholongan ma i di Debata. Adong ma pangkirimon. Olo tulang. Pangkirimonta i sian dia, sian Debata. Sian panulianta i sian donganta jolma. I ma holong masihaholongan. Songon i ma dohononku tu hamu. Jadi molo tung pe na pasahat ulos hami on, asa sangkot panggabean, sangkot parhorasan, tumpahon na mantutu do. Atau ma atau ulos na piga ma. Jadi parsa ualu ma nangkin angka berengku. Ualu tulang, ani on be nasida tulang. Baen amang parmusik nami. Asa borhat hami pasahat ulos. muse di angka laengku na marhahamaranggi. Tung tutu sampe angka ito, las ma roha ni badanmu, las ma roha tonu. Pasahat ma muse tu iboto ni laengkon. Parsagoman ma angka ito. Lanjut ma. Jadi ala na singkop hamu dapotan nuaeng angka keluarga sian laengkon, sai anggiat ma lam tu majuna angka tu malona muse, sada ma i parsagoman tu parsinabulmu. Olo, tulang. Songon ulos sitorop rambu on, asi ma roha ni Debata, songon natua-tua dohonon nami, asa andor halungka do togu-togu ni lombu. Pengpeng, andor pasa talu-talu ni hope. Pengpeng saur matua ma ho, laho mangatur angka ulaon. Tu na marnono. Ima tutu. Pabalik, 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 pabalik. Jadi, boha. Jadi songon i ma. Tulang. Songon i ma sian hami hula-hula marga Sihombing di hasahatan ni ulos tu hamuna angka bere nami marga Sitohang. Jadi, partingkian on. Songon on ma jo angka raja ni tulang, ala tulangta dison do Manurung. Ndang, parjolo ma jo Manurung angka raja nami, unang gabe annon tu hami angka na marpariban pe annon parpudi pe i, pasahat hami partingkian angka raja nami. Songon i ma hupasahat hami tu tulang mangihut nami marga Manurung. Di partuaon ni lae nami, ro do hami amangboru mamboan eme na olo marlundu. Dalan nami do i martangiang tu Amanta Debata, asa marlundu ma di hamuna panggabean, marlundu nang parhorasan tumpahan ni Amanta Debata di hamuna saluhutna pomparan ni lae nami. Dohot boras pir, asa pir pongki bahul-bahul ma pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, luju-luju ma dalan ni panamotan. Ima tutu. Otik dohonon nami tu hamuna bere nami saluhutna. Olo, tulang. Molo lae on nunga sonang, sai dijalo Tuhanta ma di siamunna, sahat tu inganan na pinarade ni Debata, i ma surgo hasonangan i tu ari marsogot. Di hamuna saluhutna pomparanna, angka bere nami, bere nami saluhutna, pos situtu do roha nami, ndang gulutonmuna arta ni laengkon dohot ibotongkon. Alai na sigulutonmuna, songon dia cara paborhathon lae on dohot denggan, dohot songon dia harugian, i ma sigulutonmuna. Berarti hamu manggulut pasu-pasu na godang sian Amanta Debata. Jadi pos roha nami di hamuna bere nami, bere nami, dohot iboto nami, pos roha nami, ndang gabe pasombuonmuna. Sahat tu na saur matua haduan, pos do roha nami di hamu bere nami, parrohahon hamu ibotongkon. I ma sidohonon nami. Di siala ni i, annon na tabo tarpasahat nami ulos na ganjang, ulos torop rambu, dalan nami do i martangiang tu Amanta Debata, tu ganjangna umurmuna, tu toropna pinomparmuna, tu ari na mangihut. Asa pinantikhon hujur di julu ni tapian, tu dia pe hamu mangalangka saluhutna pomparan ni lae nami, tusi ma hamu tong dapot parsaulian. Ima tutu. Andorang so pasahat hami ulos tu hamu angka pomparan ni namboru nami. Olo, tulang. Kebetulan ro do hami son. Dua tulangmuna. Tulang iboto nami, tulang ni omakmuna. Dua hami son nang rade ma. Musik nami. Asa pasahat hami jo ulos tu bere nami. Baen damang ma musik na hombar tusi. hamuna amangborunami, bona hasuhuton marga Sitohang. Olo tulang. Tarlumobi ma di tingki on digokkon do jojomuna, ro do hami sian hulahulamuna manang tulangmuna, i ma sian hulahula bapa na marhahamaranggi do ate. Olo tulang. Jadi pos do rohanami di paninggalhon ni laenami. Mangkorhon las ni roha ma marsogot di hamuna jala dapotonmuna angka pasupasu sian Tuhan i. Taringot di parbue pir dohot eme na olo marlundun nangkaning, sisada hata sisada tahi do hami dohot tulangmuna. Jadi di tingki on pe, marhite gokkon jojomuna, huboan hami do ulos sangkup ulos na ganjang sitorop rambu. Molo ndang sala paingotannami, opat do tahe sian hami? Tolu. O, tolu, gabe ma jala horas. I do rohanami, tarsongon on ma nian amangboru. Sada ma i di pomparan ni namborunami Ompu Linda. Jadi songon i amangboru. Asa husorsori hami songon nidok ni na matua. Asa tio inna aek sumur, ganjang aek bondar. Tangiangnami tu Amanta Pardenggan Basa i, sai siganjang umur ma hamuna di pomparan ni laenami on, huhut ma sitorop pinompar. Ima tutu. Antong hupadua hali ma songon nidok ni na matua. Asa binanga ni aek puli na di dolok na Sitapongan. Asi roha ni Tuhan di pudian ni laenami naung sarimatua on. Martambatamba di hamu las ni roha, huhut ma dalan ni pansamotan. Ima tutu. Antong sahat ma solu, sahat tu bortian, di bortian di Tigaras. Asi ma roha ni Tuhan, leleng ma hita mangolu, dipasupasu Tuhan, huhut ma horas-horas. Ima tutu. Pasahat hami tu dongan tubunami. Tolu nangkaningan hulahula on. Pasahat hami ma tu hahanami muse. Na hudok disi. Boasa ndang ro i. Huboan hami nangkaning tolu sisongon tonggo reja. Di ho ito. Asi ma roha ni Debata. Gabe ma angka na niulam sian pinahanmu. Asa anggiat tu angka mangihut boi ndang dos rohamuna. Songon hami nangkin hulahula, sada do hami da ito da, sada do hami lae da, hami sada. Nga pala patorang i. Sada padan do hami. Ima na hudok balabala. Jadi molo tung ro pe nang ito mi, las roha. Jadi songon i ma huboan hami na so ulos sangkot. Asa sangkot panggabean, sangkot parhorasan, lumobi di hamu. Alai parjolo ma di hamu, baru ma tu angka berengku muse. Di berengku, sada ma annon parsagoman di berengku ate. Sada ma di boru ni tubu ni on, angka amparan ni bon. Hah? Sada di pahompum. Olo, olo. Sada ma annon tu boruna. Nga? Jadi songon i ma di ho boru Hutauruk. Maju hamu tu jolo. Jadi di hita parhobas, dung sae acara on asa bersiap-siap hita. Sada ma di hamu pomparan ni bapanta on da. Di hita parhobas, dung sae acara on marsipanganon nama hita. Asa marsiap-siap sude parhobas. Oke, jadi amang parmusik nami. Naeng pasahaton nami ma na ulos sangkot tu angka gelleng nami on. Asa sangkot panggabean, sangkot parhorasan. Asa sitorop dangkana, sitorop bunga. Torop halak na marhahamaranggi. Torop do angka gabe dohot boruna. Bang, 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 parmusik nami. Pasahat hami ma tu boru nami. Sude hita on sude mamereng bangke ni anggingkon. Tarlobi di angka ianakhonna saluhutna ro sian huta na dao. Di bagasan hahipason hamu ro mamereng bangke ni amongmuna on. Jadi sude ndang ala ni hagogoonta i, bere ni Tuhan do i. Jadi parrohahon hamu ma sude angka hata i. Ai sugari sipanganon hulala hata na pinandohan ni angka natuatuanta i tu hamu. Ndang siap be. Alai angka hata sipasingot, ba pamasuk hamu ma tu rohamuna, nanggo deba, anggo sude ndang boi, ndang tarulahon hamu. Asa dapot pasupasu hamu. Jadi, i ma jo sidohononku tu hamu angka gelleng nami, molo na paparrohahon natuatua mansai godang do sipingkiran. Alai molo martangiang iba tu Tuhan i ndang adong na so tupa sude. Na paborhat natuatua, impudi do siberengon. Jolma do sian bohi berengon rupana bagak. Anggo na paborhat natuatua iba, impudi do tarida. Jadi songon i ma jo tu hamu dang i. Olo, inong. Ho puang na Henry, nga malua be sian ho haluhalu i. Bala muse sehat ma ho anggi. Asa boi parrohahononmu angka gellengta on. Tiru songon au. Nga 20 taon au ndang mabalu. Dua dope anakhonta on ndang simpal. Alai nung mabalu au sude hubaen sian anakhonta on. Ndang hubaen susa anakhonta on. Alai sude ndang hugogo iba. Angka tangiang ni hulahulanta, tangiang ni angka amongta, tulangta i. Mauliate ma i ho Tuhan. Maranak marboru muse sude gellengkon. Ndang ala ni hagogoonku na rohangku do iba. Alai sai martangiang do au tu Tuhan i, di ho pe anggi. Nang martamiang ho 20 hali sajo mi jabu anggo so lao do ho tu gareja, ndang sarupa i. Jadi do sidohononku anggi tu ho da, jadi na hupapungu hami on sinamot on, malo ma hamu mamangke on. Sai tu dalan na denggan ma umpang baenonmuna da, di hamu angka ianakhon nami. Jadi dohononku ma jo saotik umpasa tu hamu. Asa pantik ma inna hujur di jolo ni tapian. Manang tu dia pe hamu sude laho gelleng ni anggingkon. Sai tutu ma disi ma hamu dapotan angka parsaulian. Emma tutu. Songon i ma jo hata sian au, tambai dongan. Sisada hata ma inna, ai nga male. Gondang. Olo, mangan nama tong hita tongkin nai, inong. Ia hami Ompung Iren, ndang holan sian paribanmu be hami ro tuson. Nga dohot sian desa na ualu. Ia asa diboto ho angkang, manang songon dia pe na patupa hami dison, sai tu dengganna ma baenonmu da angkang, lam tu sehatna ma ho. Lam sai hatop ma ilili sian dorra angka na so margelleng dope. Sai hatop ma dapotan rongkap na so marhamulian. Mangido ma hita tu Tuhan i, asa dilehon Tuhan i pangidoanta. I do sidohononku angkang, manang boha pe jempek hatangki, parrohahon ma i. Sian desa na ualu on hepeng on da, ndang holan sian pariban. Hami on sude di angka paribanta i bereng. Unang hirup ho annon, bah, ndang tarida hami na marpariban, ninna roham annon. Nga ipapungu hami do sude. Ndang pala hudok nilana, manang na songon dia parkiranna, adong do so bukuna, ya. Jadi mauliate ma di Tuhan i, sai lam tu dengganna ma sude angka gellengta i. Unang muruk-muruk ho, asa mokmok ho. Molo adong hepengmu, lean tu halak i. Ingkon songon i do molo margelleng. Alai unang lean sude, tinggalhon i ho. Jadi hamu pe angka parumaen dohot boru, tong ma parrohahon hamu natuatuamuna on. Manang boha pe, ingkon argamu do da ba pariban nami on. Ai molo hami nuaeng, pariban nama hami, hamu mudarna. Jadi ingkon holong do rohamuna da, unang holan hata songon sitangkaning na hudokkon i. Hata marek ni unte, unte ndang adong. I do da ba. Jadi tung otik pe hatangki, songon nidok ni natuatua ma, napuran tano-tano ma inna, rangging marsisonggoman. Tondinta ma padaodao, badanta ma padaodao, tondinta ma marsigomgoman. Emma tutu. Horas ma jala gabe. Ma jo. Jalo ma inong musikna i. Marombusombus i jalo. Baen ma jo musik. Ba do. Ah, nang parombusombus. Dia ma na ribur, baen ma. Oh. Parombusombus inna. Jadi angka denggan santisantimuna angka inong, sai santi madingin ma tutungan i, santi matogu, asa horas ma tondi madingin, horas pir ma tondi matogu. Tuhanta ma na mangiringiring, jala Tuhanta ma na manogunogu. Mauliate ma parjolo pasahaton nami di hamuna inong nami pariban ni angkang nami on. Asa songon hata na matua na mandok raja nami, asa ndang suda inna pulung nang so sangkot gabe palia, ndang suda uhum baenon nami nang sibaenon nami na so sadia. Molo tung holan tangan marsomba pe hami ro mangadopi hamu raja nami, las ma rohamuna. Songon i ma di hita na sahasuhuton, asa tasomba tulangta ate. Jadi songon i ma di hamu pande nami, naeng ro ma hami manombanomba tulang nami on. Asa baen damang ma musik na hombar tusi. Jadi songon i ma di hamuna pande nami. Binua ai tio binati panguhatan. Oh, hatanta na bodari angka raja nami, songon dia pe, ai mardomu dison dope boru raja i. Las ma roha ni raja i manjangkon hami angka gellengmuna, angka tulang. Patupa hamu sian i marompu tulangta. Oi, alani do tulang. Pasahat ma muse, goar tulang ma. Jadi songon i do, tulang nami Manurung. Tu tulangta Manurung. Ai anggo au tahe, anu ma nuaeng marsogot ma. Dapothon, tu tulangta Manurung. Tulang ni inongta. Halashon ma tulang. Pasahat ma muse di hami angka na marhahamaranggi. Oh. Jadi songon i ma. Nunga hujalo hami angka suhatan sian hamuna sude nami. Songon i angka na tua-tua dohonon nami, mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita sude, dipasangap hamu do hami hula-hulamuna. Asa songon i angka na tua-tua dohonon nami, pir ma inna pongki, bahul-bahul ma i pansalongan. Halo. Di hamuna saluhutna. Parhobas, asa marsidia ma hita. Sai marsipanganon nama hita. Hamu angka ina i. Pintor isi hamu ia angka inda tu plastik i. Asa hudok hami tolu hali, horas. Horas, horas, horas. Jadi songon i ma. Na marholong ni roha tu hami na tininggalhon ni damang on. Pasahat hami tu hamu partingkian, ro ma hamu angka raja nami, raja ni boru nami, raja ni amangboru nami, saluhutna mardongan sahuta. Amang na malo nami, baen hamu ma musik na hombar tusi, jongjong ma hita saluhut. Asa dijalang na tondongta hita. Sok hita, urur. Sok hita. Akhirlah dengan doaku, Yesus Penebus. Orang lain Kau hampiri, jalan-jalan terus. Yesus Tuhan, dengar doaku. Orang lain Kau hampiri, jalan-jalan terus. Di hadapan takhta rahmat, aku menyembah. Tunduk dalam penyesalan, Tuhan tolonglah. Yesus Tuhan, dengar doaku. Orang lain Kau hampiri, jalan-jalan terus. Mampirlah dengan doaku, Yesus Penebus. Orang lain Kau hampiri, jalan-jalan terus. Yesus Tuhan, dengar doaku. Orang lain Kau hampiri, jalan-jalan terus. Di hadapan takhta rahmat, aku menyembah. Tunduk dalam penyesalan, Tuhan tolonglah. Yesus Tuhan, dengar doaku. Horas. Jadi laos songon i ma di hamuna angka dongan sahuta nami. Hobi ma di ulaon sarimatua di bagasan partingkian on naung pinatupamuna. I ma na mangkombari tu parsarimatuaon ni lae on, anggiat ma di pudian ni lae on Tuhanta ma na mangapuli hamuna saluhutna, na mangalehon hahipason dohot gogo na imbaru, asa anggiat margogo ho ito laho paunehunehon ni on angka berenami on. Laos songon i ma di sehunta i, dison ro hami jongjong donganmuna, dongan ni lae on hian. Alai molo boi hami mangido nian di udut ni, di pudi ni lae on, ba naeng ma nian hamu manorushon molo boi. Alai molo tung pe so boi, boi ma hita mangkatai muse di parpunguan bulan depan. Dison adong patupa hami songon dalannami pasahathon habot ni rohanami, otik so sadia pe ito, las ma rohamuna. Laos songon i ma sian Pepoda na ro sian Sidikalang. Dison adong dansos manang dana sosial. Nga tarboto hian on manang sadia godangna. Jadi pasupasu Tuhanta ma pahekonmuna, anggiat ma ia tu sira pe on tu horongmu, tu asimna ma pandaionmu, ia tu gula pe on tu horongmu, tu tonggina ma pandaionmu ito da. Songon i ma acara sian hami, mauliate ma di Tuhanta, botima. Jadi songon i ma di hamu parhobas nami, patupa hamu jo na hombar tu na pasahathon angka na hombar dison angka raja ni parhobas nami. Ma di hamuna hulahula nami, hulahula bapa na martinodohon. Hulahula nami Sihombing, Hutagalung, Purba, Simamora, Siregar, Rumahorbo, Sinaga, Malau, Simamora, Tambunan, Siahaan, raja nami. Nunga rade hami dison manjalo haroromuna, ro ma hamu raja nami, sahali masuk ma hamuna. Tatombu hulahulanta, tatombu hulahulanta. Ito nami, namboru nami, tombu hamu hulahulanta. Jadi santabi ma jo parjolo di hamuna sude hulahulanami, hugoar hami ma jo na, manang na i dia do na hadir parjolo sahali hulahulanami Hutagalung, molo sihompa nangkaning angka rajanami nunga masuk be. Parjolo hulahulanami Hutagalung, marsoara hamu rajanami. Di Tuhanta, mauliate apala di ombas on. Parjolo, ba, ala situasi hari Natal do sonari ate, selamat hari Natal ma hita saluhutna. Mauliate. Jadi, taringot tu huntihunti ni angka nantulangmu, na pinunti ni angka nantulangmu nangkaning, i ma eme na olo mandundu dohot boras pir. Asa mandundu ma di hamu hasangapon, martundu nang hapistaron di saluhut sude pinompar ni angka amangborungkon. Suang songon i ma eme, ba, boras pir, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi muna saluhutna pinompar ni amangborungkon, lujuluju ma nang pansarian. Emma tutu. Ditambai angka hulahula angka na turun. Jadi gabe ma jala horas. Molo tarsingot tu parbue pir dohot eme na olo marlundu, nunga sisada hata be hami dohot hahadolinami Purba. Hupasahat hami muse tu ise muse. Ai dia, ai, ai. Nga hona lari hombungku. Ai dia. Dos ma rohanta, hita hulahula ni pamoruonta dison, taringot tu hata ni parbue pir dohot eme na marlundu, sisada hata ma hita na roha. Asa taparsingkat ulaonta, ate, pasahat. Sian Malau pe tongtong ma songon i pandohan. Gabe ma hulahulanami. Anggo rajanta nantoari. Olo, tulang. Tolu ma sian hami ulos. Tolu ma rajanami. Langsung ma ke. Langsung ma rajanami. Olo. Sada ma on tu namboru Ompung Silidia. Ai dia angkang i. Tu jolo angkang. Ulos ma hami amang parmusiknami. Baen ma gondang na hombar tusi. Hupasahat hami ma muse tu hami na martinodohon. Tulangnami Siregar. Songon pangidoan ni hahanami Purba do nangkin i pangidoannami, molo ro. Sada ma on tu laenami dohot ibotonami, sada ma on tu berenami, na sannari raja ni amangboru, diangkat hamu ma tu na lehetna. Dos ma roha. Guru, pande na malo. Asa borhat jo hami mangulushon ulos na huboan hami tu raja ni amangborunami, baen musik na hombar tusi. Hupasahat hami ma tu anggi dolinami, baen galenan turtur hita. Rumah Horbo, hulahulanami Rumah Horbo. Ala masuk ma sian hami hulahulamuna Rumah Horbo, pinompar si Raja Inambaton. Olo, sesuai tu tongga rajanta, tolu ma sian hami. Kebetulan dapat informasi au bahwa laengki ndang ro disi annon dohot ibotongku. Jadi na roha, ba pos ma rohangku di hamu angka amangborungku. Hamu ma mangaturhon, tu ise ma. Hami ulos tu keluarganami pinompar ni amangboru on. Baen ma jo na hombar tusi. Na mangihut muse hupasahat hami ma tu hulahula nami Sinaga. Malau. Ate ma. Nangkin di dos ni roha nami hulahulamuna na marhahamaranggi. Mulai sian Raja Purba sahat tu Malau. Molo di hata ni eme na marlundu dohot parbue pir, nga dos roha nami sisada hata hami. Olo tulang. Di hamu pomparan ni amangboru nami on. Na bodari hita di na martonggo raja, hamu do na mangidohon tolu, ulos maniar manang ulos sangkot. Olo tulang. Ianggo hami molo nantulangmu sian Toba Martonun, hubereng toropmuna dison, aturanna ndang tolu sian hami, risan nami do hamu. Alai pos ma rohamu, marhite tulus ni roha nami hulahulamuna marga Malau. Didok hamu tolu. Molo tung tolu halak pe na hasahatan ni ulos na hupasahat hami. Olo tulang. Sude ma hamu taruli pomparan ni amangboru nami. Olo tulang. Marhite i, molo tung hami pe mambahen hapeahan amangboru, las ma roham. Olo tulang. Parjolo ma tu borungku na i Alvaro dohot hela. Musik nami. Naeng ampehonon nami ma ulos na ganjang sitorop rambu on. Tu ianakhon nami on baen damang gondang na hombar tusi. Songon i ma raja ni amangboru. Olo tulang. Molo pandohan ni adong dope partingkian, adong pandohan nami. Olo tulang. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Hupasahat hami tu hulahula nami Simamora. Mauliate ma na dilehon hamu di hami sangap. Jadi hami pe tong do songon hata na bodari i, tolu do sipasahaton nami tu hamu. Alai ala ndang dison pamoruon nami Ompung ni si Iwan, hamu ma amangboru mangaturhon i. Olo nantulang. Pamoruon nami, amang pargondang pargonsi, hamu ma angka na hombar tusi. Hulahula na ginoaran ni raja ni amangboru nangkaningan i. Atik boha adong dope na baru sahat tuson. Ina ma. Tua, ndang suda inna pulung nang so sangkut gabe palia, ndang suda uhum baenon nami nang sibaenon ni tangan nami inna so sadia. Di tingki on angka raja nami, naeng ro ma hami songon na manomba-nomba hamuna raja nami, atur hamu ma barisanmuna. Songon i ma di hita na sahasuhuton, asa tadapothon hulahulanta, mangarade ma hita, asa tasomba hulahulanta. Dung rade hita. Ai dia hita. Jadi songon i ma di hamuna pande na malo nami. Naeng ro hami manomba hulahula nami saluhutna, asa baen damang ma musik na hombar tusi. Sian on hamu, inang, sian on. Mulai sian on. Unang adong na tinggal hulahulanta i, somba-sombanta i. Ai tio nangkaning tu hulahulanta Purba. Iya. Antar parjolo hamu ma otik, Tulang. Asa boi hami mandapothon na di pudi. Jadi songon i ma di hamuna saluhutna hulahula nami. Tingki on, asa sititi ma sigompa, golang-golang pangaruhutna. Tung songon i pe na boi pajagarhon hamuna parjambaran na boi tapartupa hami. Sai Tuhanta ma na mambahen pasupasuna. Boha, angka raja nami? Songon i ma di hamu pande parmusik nami. Baen hamu ma asa tinahu inna mual tio binahen tu panuhatan. Baen damang ma sitiotio, laos padomu ma tu hasahatan. Tolu hali hita mandok horas, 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 horas. Hugora hami ma di hamuna hulahula nami, hulahula parsiat parjolo Purba, Manullang, Silaban, Simangunsong, Pakpahan, Naiborhu. santabi ma jo dohot di hamuna raja ni hulahula nami. Mauliate ma parjolo pasahaton nami di hamuna saluhutna hulahula nami, di haroromuna ro hamu amang raja marniang ni langka mangadopi gokhon dohot joujou nami, i ma di parsarimatuaon ni damang na huhaholongi nami on. Di sudena angka raja nami, di denggan ni basamuna i, mauliate ma, lambok pusu ma hupasahat hami sian hami bona hasuhuton. Emma tutu, amang, pos rohanta di hita pangolian ni angka lae on. Molo sian hami parjolo nunga hami marga Purba, bulus ma las hupasahat hami dohot dos ni roha dohot nasida. Baru annon tu si nomor dua, pangolian ni si nomor tolu, laos songon i ma dipasahat hata ni eme na marlundu, dipasahat ma dohot tangiang ulos panggabei. Boha di hita na marhahamaranggi hulahula? Maksudhu disi, di hita saluhutna sarupa do haroronta dison. Jadi saonari di angka laenta on, borunta, helanta dison, naeng do begeonna soaranta. Onom palaho nunga i, onom pangolian nunga dison. Jadi tung pe saotik be, huhilala, hupasahat hami sian Purba annon, Simanullang marsi nomor dua. Sasangkababa pe annon, asa boi puas roha ni angka ito on dohot angka lae on. Boha? Nunga. Jadi mauliate ma di hamuna, amangboru nami. Olo, tulang. Lae, ito, sude ma hamuna hupandohi hami. Di parsarimatuaon ni amangboru nami on, di bagasan tingki on pas ari Natal, jumolo hami sian marga Purba pasahathon selamat Natal ma di hamu saluhutna. Selamat Natal ma raja nami. Mauliate ma di Tuhanta, ala hipas do hami ro sian Dolok Sanggul, hipas hamu tongtong hurapot hami di tonga ni luat on. I ma di na laho manaruhon tu inganan paradianan parsatongkinan ni amangboru nami on. Nunga tung mansai denggan mulai sian mulana. Hubereng hami do, hami ma nuaeng, i ma simanjungkot pangolian ni anak ni amangboru nami on. Salpu hami annon mungkin hubereng acara ale-ale nama. Molo hubereng do mulai sian na mamungka sian na sogotan, jumpang do songon nidok ni natuatua, silallam uruhuruk, silallam aek Toba, dakdanak pe ndang adong na marungutungut, natuatua rap marlas ni roha. Marhite i, pangidoan nami tu sude hamu pinompar ni amangboru nami on. Sai marsiaminaminan hamu songon lampak ni gaol. Marsitungkoltungkolan hamu antong songon suhat di robean. Songon lotean dolok ninna na sai marsijoujouan. Sahata hamu tu dolok, sahata tu toruan. Jumpang antong na nijalahan, tangkas dapot na niluluan. Ima. Ima. Tubuan anak ma di hamu na so tubuan anak. Tubuan boru ma antong na so tubuan boru. Molo naung tangkas di angka iboto nami, boi marhamulian, boi marhasohotan, sai dipatudu Tuhanta ma antong sirongkap ni tondina dongan na gabe dongan na saur matua, asa lam marhite i, lam tu sadana hamu songon daihon aek. Anggiat ma antong unang marduaha songon daihon pola, asa tu tonggina pangkilalanmu songon karaton tobu, tu ansimna ma antong songon guguton sira. Marhite i, huboan hami do ulos dalan ni tangiang nami. I ma angka amangboru sian dos ni rohanta. Olo, tulang. Molo hasahatanna, hamu ma annon na pasahathon. Jadi molo tung songon dia pe ulos na hupatupa hami on, ulos na ganjang ma i na hapal jala sitorop rambu, dalan ni tangiang nami tu Amanta Debata di pudian ni amangboru on antong. Hapal pasupasu jaloonmu sian Tuhanta, ganjang barita gabe barita horas, tu dolokna antong pinompar ni amangboru nami on, marhite hamu angka pinomparna. Molo tung songon dia pe tupana, las ma roha ni badan, las roha ni tondi. Aturhon hamu ma tu ise hasahatanna. Molo tung pe songon i nangkiningan na niboan ni angka simatuam, baom, eme na marlundu, dalan ni tangiang nami tu Amanta Debata, marlundu ma antong angka sidamuan ni tangan tu ari na mangihut on di hamuna. Anggiat ma songon nidok ni natuatua, pir pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimu di pudian ni amangboru nami on, lujuluju ma dalan ni angka pangomoan. I pe amang parmusik nami, asa hupasahat hami ulos na hapal na ganjang on, baen ma na hombar tusi. Jadi annon pe hugohi hami dohot hata pasupasuon, talanjuthon ma muse tu si nomor dua. Hupasahat hami tu Raja i Manullang. Songon i ma nang di loloanta di bagasan sadari on, i ma di parsarimatuaon ni Ompu Iren Doli on. Ro do hami nuaeng hulahulamuna Manullang sian Sait ni Huta dohot na di Sinampang on. Molo tung pe torop ni na so piga hami nuaeng ala ni kerepotan ni waktu do di bagasan tingki on. Jadi marboha bahenon ma hamuna molo tung so sadia pe hami nuaeng na jongjong dison, ba sai Tuhanta ma tongtong na manggohi angka pasupasuna tu joloan ni ari on. Huboan hami do eme na maolo marlundu. Olo tutu. Laho mandapothon hamu amangboru. Songon i ma dohot angka helanami dohot berenami nuaeng dison. I ma di partuaon ni Ompu Iren Doli on. Sai anggiat ma tutu marlundu ma di hamu panggabean, marlundu ma dohot parhorasan tu joloan ni ari on. Laos songon i ma nang dohononnami songon nidok ni hahaniba ma nuaeng Purba nangkin. Sai anggiat ma tubuan anak ma na so tubuan anak, tubuan boru ma na so tubuan boru tu joloan ni ari on. I ma tutu, Tulang. Sai dapotan angka rongkap ma na so marhasohotan dope. Amin. Sai asi ma roha ni Tuhanta, sai dipatongon ma angka sirongkap na uli tu hamuna saluhutna angka berenami dohot ibeberenami. I ma tutu, Tulang. Tatangihon ma angka raja ni hulahulanta da. Hata ndang apala ganjang be dohononnami sian hami Simanullang nuaeng mandapothon hamuna. Alana mulai sian parmonding ni on laenami Ompu Iren Doli on, nga mansai godang be dipatorang sian tongatonga ni hurianta, hulahulamu, tulangmuna saluhutna. Holan on nama sidohononnami tu hamuna, lumobi ma helanami, borunami, sude ma hamuna ianakhon ni on Ompu Iren Doli on. I do sada sitio pemuda, mardos ni roha ma hamu, sada ma rohamuna nang tu joloan ni ari on di pudian ni laenami on. Ai molo sada rohamuna dipasahat hamu marhitehite tangiang tu Tuhanta i, sai lehononna ma angka pasupasuna i na piningkiran ni rohamuna tu joloan ni ari on. Hamuna helanami dohot borunami, ibeberenami saluhutna, songon i ma dohot tu amangborunami. Jadi songon dos ni rohanta tambana, i ma songon na tahatai na bodari, ulos sitorop rambu tolu. Ba molo hami mandok, ba tu helanami ma i dohot borunami. Nang pe sai songon nuaeng borunami hugomgom, digomgom tondinami ma i tu joloan ni ari on, alai khusus ma tu helanami ma sada. Na dua nai hamu ma mamiakkon. Pasahathon ulos sitorop rambu ma hami tu helanami dohot angka tu hamu amangborunami, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Tobang, mauliate nang di hita saluhutna. Selamat Natal ma di hita. Selamat Natal ma raja nami. Selamat Natal namboru. I do. Unang patungkihu ho, nga matua be amangboru on. Sahat ma tabe ni bapa dohot oma, alana hurang sehat do bapa, oma manjaga. Denggan baen hatam tu namborumi ninna. Jadi pangkorhonna ma denggan ate namboru. Sai tu ganjangna ma umurmu. Asa boi paihut-ihut angka pahompu ate namboru. Sai diain Tuhan i ma di lambungna amangboru on, amangboru na burju on. Di hamuna angka laengku dohot ibotongku, manusia mati, meninggal, meninggalkan nama. Na burju do amangborungkon. Burju otik namboru. Burju amangboru i, tu ahu do da, ndang tu hamu. Ai tu ahu do hatahononku. Ala na burju do amangboru on, tiru hamu ma haburjuonna i. Biar do on marhula-hula, biar martulang, hamu pe ingkon songon i. I do na hudok angka laengku dohot ibotongku. Tangiang nami, pinta nami antong tu Amanta na martua Debata, asa ditinggalhon ma tuana di hamuna. Asa pangidoan nami, pinta nami tu Amanta na martua Debata, asa sada ma nang rohamuna. Sude angka tangiang, pasu, hata sian situan na torop, nang songon i sian hula-hula nami. Aminta mamasu ma Amanta Debata, sai diampu hamu ma i martonga ni bagas. Antong dohonon nami ma laho di hamuna angka lae nami dohot iboto nami, namboru nami, asa balintang pagabe na tinabo-taboan, arimu ma gabe molo olo hamu marsipaolo-olo. Emma tutu. Pinantikhon hujur di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Diboan hami nangkin parbue pir dohot eme na olo marlundu, marlundu ma panggabean parhorasan. Asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimu, luju-luju dalan ni angka panamotan. Emma tutu. Ulos ni rohanta do i angka amangboru. Tolu ulos laho lehonon nami, pinta nami tu hamuna. Di lae nami dohot iboto nami ma sada. Manang na dua nai hamu mamiakkon raja ni amangboru. Ai, tor maju ma. Rohanta hami dohot uning-uninganmi. Kasihnya seperti sungai. Tusi muse raja ni amangboru. Hupasahat hami ma muse tu Raja i Simangunsong. Suang songon i do sidohonon nami tu hamuna angka lae nami dohot bere nami. Ro do hami hula-hulamuna marga Mangunsong. Olo raja nami. Dohot boru, bere, ibebere nami. Angka lae, tung songon i pe nangkaning angka diboan, angka nantulangmu, angka paribanmu, eme na marlundu. Asi ma tutu roha ni Tuhanta Debata, sai marlundu ma di hamuna saluhutna panggabean parhorasan. Laos songon i do nangkaning boras pir. Asa pir ma inna pongki, bahul-bahul pansamotan. Pir ma saluhutna tondimuna, luju-luju ma di hamu pansangoman. Emma tutu. Suang songon i do naung nitempuhon hamuna tu sian hami ulos. Tolu do na boi tarpatupa hami. Olo, raja. Sada ma on tu laenami. Tor maju ma. Sada ma on tu berenami. Sannai hamu ma angka amangboru na mamillit. Ro na mangampeon ulos tu laenami, asa baen hamu ma na hombar tusi, ala Natal do sonari, baen hamu ma lagu Natal i. Hupasahat hami ma tu raja i Pakpahan. Jadi mangkatai ma hita, angka amangboru ate. Olo, rajanami. Mauliate ma di parpunguanta. Dison amangboru ro do hami, i ma hula-hulamuna, hula-hula parsiat, marga Pakpahan. Molo tung songon i pe nangkin huti-huti ni angka nantulangmuna i, amangboru. Olo, tulang. Las ma rohamuna. Gabe, tulang. Songon hata ni eme na olo marlundu ma, sai marlundu ma di hamu panggabean parhorasan tu joloan ni ari on, pinompar ni amangboru on. Songon hata ni parbue pir, pir ma inna pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, luju-luju ma angka dalan ni panamotan. Emma tutu. Sesuai pangkataionta nantoari, amangboru, tonggo raja. Tolu ma ulos sipasahaton nami. Olo, tulang. Sada ma i tu laenami dohot ibotonami. Tor langsung maju. Hupasahat hami ma muse tu raja i Naiborhu. Selamat hari Natal ma di hita saluhut. Selamat hari Natal ma di hita saluhut. Dison hami hula-hula Silahisabungan, na ro hami i ma parsiat. Dison huboan hami do nangkiningan eme na marlundu. Olo, nantulang. Lundu ma panggabean, lundu ma angka parhorasan di Emma tutu. Pomparan ni Ompu si Rena na paborhathon cerita on. Huboan hami do nangkaning sipir ni tondi, pir ma tutu pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Tubu ma di hamu angka, tubu angka pansalongan. Emma tutu. Molo hata tonggo raja na bodari, tolu ma ulos sangkot. Olo, nantulang. Sangkot ma angka na uli di hamu pomparan ni Ompu si Rena. Emma tutu. Sangkot angka na uli, angka na denggan di hamuna saluhut. Tarlumobi di borunami. Huboto hami ndang adong dope dibasabasa Tuhan tu ho boru. Martamiang ma ho inang tu Tuhan i. Anggiat hatop ho inang diliti andormu. Baenonku do inang tu ho boru umpama. Bulung ni bosok inna bontar mardua rupa. Songon on taon inang, tuan anak ma ho, anak ulo hubebajumuna. Emma tutu. Hupadohali ma tu hamu sude pomparan ni Ompu si Rena. Horas ma tutu. madingin, horas tondi matogu. Sehat do hamuna sian tano parserahan i, mandapothon na tuatuna na paborhat on. Laho mulak hamu tu tano parserahan i, Debata do na mandongani, Tuhan Jesus na mariring dohot na manogunogu. Emma tutu. Jadi molo ulos on, tu boru nami ma sada, hamu ma na mangatur na dua. Langsung ma maju. Dengke nami, setia-setialah. Jadi songon i ma di hamuna saluhutna na raja nami. Nangkaning hupasahat hami muse tu hulahula nami nangkaning marga Purba, asa andoshon ma tulang marhite. Ai di hamuna dohonon nami angka lae nami, manjangkon pribadi do da di angka pasupasu. Molo dijangkon angkangna ndang boi sahat tu anggina, marsijangkon di mana be do. Alai na pos do roha nami di hamu saluhutna. Di pudian ni amangboru nami on antong, marsiaminamin hamu songon lampak ni gaol, marsitungkoltungkolan hamu songon suhat di robean, songon lote dolok inna na sai marsijoujouan. Sahat hamu antong tu dolok, sahat tu toruan. Jumpang na nijalahanmu tangkas dapot na niluluan. I ma tangiang ni hami hulahulamuna saluhutna di pudian ni amangboru nami on antong, jumpang i di hamu dohot di sude pinomparna. Jadi di saluhutna i, di na hupasahat hami ulos hempang i, ulos na hapal ma i na ganjang jala sitorop rambu. Tangiang nami tu Amanta Debata antong, di pudian ni amangboru nami on, hapal jala ganjang pasupasu ni Tuhan sijaloonmu. Anggiat marhite i gabe ma siangkangan, gabe dohot sahat tu siampudan. Marhasohotan iboto nami na dua i, anggiat ma di pudian ni amangboru nami on antong, anggiat ma dilehon Tuhanta sirongkap ni tondina, dongan na gabe, dongan na saur matua. Marhite i saursauran nami ma do hata ni natuatua. Didok natuatua, tangki ma inna ualang galinggang jala garege. Pininta pinasu di partuat ni amangboru nami on, situbuhon anak partahi ma hamu. Situbuhon anak partahi jala ulubalang, borumu tangkas na duma jala parmas jala pareme. Hupaduahali ma, didok natuatua, asa talitali tiga bonit ma inna ditonun di pangaloan. Di sude pinompar ni amangboru nami antong, horas ma na di bona ni pasogit, tangkas horas nang na di pangarantoan. Emma tutu. Sahat solu sahat ma inna tu tena dibaen holena. Nunga sahat hami mambaen ulos panggabe di pinompar ni amangboru nami on, leleng ma hamu mangolu, sahat gabean jala sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Hupasahat hami tu hamu. Adong hira hita manambai? Molo adong dope angka raja nami? Adong sidohononmu? Nunga be inna. Jadi, di naeng ro ma hami marsomba tu hamu asa dapot songon hata na matua, ndang sundat pulung inna nang so sangkut jadi balia, ndang sundat uhum baenon nami nang sibaenon ni tangan nami na so sadia. Molo tung pe holan tangan marsomba hami ro raja nami, las ma rohamuna. Songon i ma di hita sahasuhuton, asa ro hita manomba hulahulanta, mangarade ma hita. Songon i ma di hamu pargonsi na malo nami, naeng ro ma hami manomba hulahula nami saluhutna, asa baen ma gondang na hombar tusi. hamuna saluhutna raja ni hulahulanami, angka rajanami, asa dapot songon hata na matua na mandokkon, asa niris ma inna timbaho binahen tu salean. Horas ma hamu na manjalo di somba ni uhumnami na so sadia, na marlipat ganda ma di hami na mangalean. Mauliate ma di hamuna, angka amangborunami, namborunami, ibotonami, sude ma hamuna hupandohi hami. Di angka ganup siganup ari pe tongtong do somba hamu tu hami hulahulamuna. Di partuaon ni amangborunami on, tongtong sangap hami hulahulamuna dibaen hamuna. Dipasangap hamu marhite sipanganon, dipasangap hamu marhite hasil ni na niulamu, dipasangap hamu hami marhite na nisarimuna. Antong dalan ni tangiangnami ma on antong tu Amanta Debata tu ari na mangihut on. Ditambai Tuhanta ma di hamuna gabe na niula sinur na pinahan tu tiur ni pansarian, asa anggiat boi muse di ulaon na uli, ulaon haroan marharoan dohot di ulaon saur matua, boi pangkatmu pasangap hami hulahulamuna. Asa dohononnami ma songon nidok ni natuatua, di na pinasahatmuna on, bagot do na marhalto dohot na marrobean. Horas ma hami saluhutna rombongan ni hulahulamuna na manjalo, sai tu gandana ma di hamu parboruonnami na mangalean. Ima tutu. Jadi songon i ma sidohononnami tu hamu saluhutna, anggiat ma basa Amanta Debata, dipasupasu ma hamuna. Amang parmusik. Jadi, santabi ma angka rajanami, andorang so jalo sitio-tio, pasahat hamu ma jo na hombar angka parjambaran. Mauliate. Parjolo ma sitio-tiona i. Mauliate. Di hamu parmusiknami, didok natuatua, parapat ma inna panatapan, di Bakkara do i anggo sitio-tio, baen damang ma tu hami gondang hasahatan, laos padomu ma dohot sitio-tio. Horas! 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 Lanjut hamu ma angka amangboru. Jadi andorang so sahat dope na tu huta Saringkat, atik beha adong di horong ni hulahulanami, na hurang manggora hami angka rajanami, rade dope hami manjalo. Atik beha dope na hurang panggoraonnami di hamuna horong ni hulahulanami saluhutna, hulean hami partingkian rajanami. Jadi songon i ma, molo tung so adong be, asa pasahat ma acara on tu acara huta nama on. Eh? Bisa hita na sahasuhuton. Tarlumobi di hita na sahasuhuton. Pomparan ni damang on. Halak on do na patorang ulaonta. Dison hita mandok mauliate hita tu raja saluhutna, Raja Parhobas dongan sahuta. Dison hita. Unang adong na di jabu, dison hita. Unang be adong na di jabu hita. On ma terakhir. Do songon ganti ni karasipunganami. Tung songon dia pe annon i, las ma rohamu manjalo. Olo, raja. Dohot sound system. Songon on do di hamuna sistem nami, manang na huta. Nah, songon dia tong hatahon hamu dos ni rohamuna sipatupamuna tu hami na suhuton. Sipatorpator di angka raja ni huta. Olo. Jadi sistem. Ito, Ompu Iren boru. Sesuai do anggaran dasarta. Dison, hupapungu hami dison ganti ni parbue pir. Manang songon dia pe annon, las ma roham manjalo. Na songon na tua-tua, pir ma pongki bahul-bahul sarongan. Pir ma tondimu, julu-julu ma di hamuna. Asa. Emma tutu. Ai si ma sude. Jadi pasahat hamu antong, alai inong on do marsogot na ting STM. Oh, mauliate ma. Jadi songon pangimpuli ni asa pir ma inna pongki, bahul-bahul pansalongan. Adong huboan hami piga da tulang? Tolu ulos. Sian hami raja na nidapot. Aturhon hamu ma amangboru. Jadi songon i ma, asa dapot angka tangiang ni raja na nidapot. Bersedia ma hamu, sada ma tu anak, sada tu boru, sada tu pahompu. Songon i ma pangidoan. On tangiang ni huta nama on. Tolu, tolu. I dia pahompu? Udah, udah. Jadi di hamu parbusik nami, ala pasahat ulos nama hami tu angka pinompar ni lae nami on, baen damang ma jo gondang na hombar tusi. Jadi songon i ma amangboru. Parmusik nami. Ala bagak do marhitehon parsarimatuaon ni damang on. Asa borhat hami holan marhitehon somba, patupa ma hombar musik na tusi. Borhat, borhat. Mauliate ma. Ina ma tejo. Eh? Oh, songon ate ho jo tong. Jadi las songon i ma di hamuna dongan sahuta nami, raja parhobas nami dohot STM, suang songon i ma raja ni dapot. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami somba ni uhum nami, angka raja nami, ndang na ale ni hurit nami manang tois nami, i dope na boi tarpatupa hami, asa dohonon ma songon hata ni matua na mandokkon, ndang suda pulung ia sosok palia, ndang suda pangkeon uhum antong mardomu angka raja ni huta, suang songon angka raja ni dapot, suang songon i ma raja ni parhobas nami, amat ndang na hurit manang na tois nami. Songon i dope na boi tarpatupa hami, sidok boti ma hami. Baen hamu ma hasahatan na i dos tutu na i. Horas, horas, horas. Parjolo tadok ma mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, asi dohot holong ni rohana. Denggan do ulaonta saluhutna, tarlumobi ma di na pataruhon ama na tahaholongihon i tu inganan paradianan parsatongkinan i. Di tu inong dohot angka iboto nami nang ida nami dison i, ro hami sian PPR nang pe utusan hami inang, marboha bahenon ma hamu, songon pandohan ni amang Sintua Ginting do nangkin, ala adong acara Natal Resort di hurianta. Jadi hami mangido sian PPR, ala on do sipangidoan nami, asa sada rohamuna di panading ni ama na tahaholongihon i. Hibur hamu ma omak Toni, baen hamu ma semangat. Tu inong pe semangat ma inong di panading ni amang on i, molo hamatean i do inong, sude do na laho mandapothon on. Alai adong marsijolo marsipudi. Jadi i ma sidohonon nami tu inong, asa pasolhot dirim tu Tuhan i, holan i non do na pangapuli na sumurung di ngolunta on i. Jadi adong diboan hami sebagai ganti keras bunga sian punguan PPR, tung so sadia pe non i, tu angka iboto nami nang inong pe dison i, diangkon hamu ma i di ulaonta sadari on i. Songon i ma jo hata sian hami, PPR na adong di tonga-tonga ni hurianta i. Mauliate. Jadi, santabi ma, sadong so tabuka acara hurianta di hamu amang panggabean nami. Hubereng hami do silas ni rohamuna marhitehon di panading ni amanami na huholongi hami on. Sian bagas sura ni Tuhanta, dipatupa hamu do angka na hombar. I ma laho mangapuli roha ni inang nami on, suang songon i ma angka anak nami on dohot angka iboto nami. Marhitehon i ma anggiat ma tutu disangkap Tuhanta saluhutna angka pasupasu na sahatmuna i. Molo hami, antara palos hami ngoni, anggiat ma na marbungaran ma i hurianta di tonga-tonga ni ruas ni hurianta, tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Suang songon i ma dohot i, inang PPR nangkin, inang, hubereng hami do pambahenanmuna i. Antara palos hami saluhutna ngoni, tongtong ma ditambai Tuhan di hamu dos ni roha, asa anggiat marbungaran huria ni Tuhanta tu joloan ni ari on. Sidok boti ma hami, mauliate ma. Jadi mauliate ma, ala nga simpul be ulaonta, saonnari masuk ma hita tu acara huria, tapasonang ma rohanta. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Amen. Marende hita. Marende hita. Asa jolo ma ingkon mate, ingkon mago sibuk i. Ingkon mate asa tung denggan muse. na soluk hamonangan, jou hamatean, di dia hamonanganmi? Jou hamatean, di dia sorokmi? Dibahen i, mauliate ma rohanta tu Debata, na pamonang hita maralohon dosa dohot hamatean i marhitehite Tuhanta Jesus Kristus. Martangiang hita. Di hamuna keluarga na di bagasan iluilu, huhut di bagasan pangkirimon marhite Jesus Kristus. Hata ni Debata na patoguhon haporseaonta, laho marsirang hita sian Ama na tahaholongi on, jala barita na uli on na gabe urat ni haporseaonta laho mangadopi hamatean. Songon on ma didok Tuhanta Jesus Kristus: Ahu do haheheon dohot hangoluan. Na mangolu do na porsea di Ahu nang pe mate ibana. Jala ganup na mangolu jala na porsea di Ahu, na so tupa mate ibana saleleng ni lelengna. Tarsurat do i di Johannes 11 ayat 25 ro di 26. Songon i ma sahatna. Na porsea memiliki tahap. Tahap pertama, i ma hidup yang sekarang. Di saonnari on na taadopi on, on ma tahap parjolo di hita. Fase kedua adalah fase setelah mengenal kematian. Dung mate hita sian tano on, adong dope muse fase yang harus kita lalui. Jesus mandok, hehe do angka na porsea. Hinorhon ni pandok ni Jesus on do na gabe patoguhon haporseaonta di tingki mangolu hita. Ingkon rap do hita dohot Jesus. Ai halak na mate di bagasan Tuhan, nang pe mate ibana mangolu do i muse. Dung mangolu, ndang be mate saleleng ni lelengna. I ma fase yang kedua yang sedang kita perjuangkan di dalam hidup. On ma na naeng siluluanta, on ma sihirimonta, jala on do nuaeng na taulahon di tongatonga ni pardalanan di ngolunta. Porsea, mangula hita, jala taradoti hata ni Debata. Halak na marhatopothon Jesus do haluaonna, dihobasi ma dirina. Halak na marhatopothon Jesus do hangoluanna, dipagomos ma tondina rap dohot Tuhan. Asa tajalo gogo sian Tuhan, margogo hita, marhaporusan hita tu Ibana, jala tatiop Kristus do hangoluanta. Jala marhite pangkirimonmuna di ngolu na imbaru, di hamu sude pomparan ni natuatua on, sarupa do i, dihaholongi hamu Tuhan, ndang dihaholongi hamu keluarga natuatua, tong do ndang sahat tusi. Alai hinorhon ni na porsea do hamu mangkirim di hangoluan, dipasangap hamu natuatua on tagak di ngoluna. Dipatuduhon hamu tu angka sintuan na torop, rinding hamu marpangkirimon, dos rohamuna mangkaholongi natuatuamuna i do i. i ma tong sihobasan ni angka na porsea. Artinya jangan timpang. Songon dia hita na naeng marpanghirimon di hangoluan saleleng i. Sekaligus menjadi kado Natal di hamu keluarga. Mangolu do na mate i ala porsea tu Jesus Kristus. Lam tarida ma haporseaonmuna tu joloan on, na manjangkon Jesus di bagasan ngolumuna. Ai anggo damang on, nga asing be jambar ni on sian hita. Hita ma sipingkironta tu joloan ni ari. Antong, tangiangnami sian tongatonga ni huria, dipasahat Debata ma tu hamu angka na uli na denggan. Dilehon tu hamu las ni roha di udut ni iluilu on. Tung tataruhon damang on tu inganan parsatongkinan. Jumpa hagabeon ma, na so dapot dope hagabeon. Jumpa sirongkap ni tondi ma, na so dapot dope sirongkap ni tondi. Jumpa hama. Amen. Marende hita sian nomor 335. Loas ahu asa laho ahu tu Jesusku tu na dao. Loas ahu. Malungun do rohangku mandapothon Debatangku, asa di lembangna ahu, asa di lambungna ahu. Tapaborhat ma damang on di bagasan haporseaonta, dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho, di na laho ruar dohot di na laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Marende hita, hut ma di tutu. Marende hita nomor 195. Holong do roha ni Debatangku, holong roha na tongtong di ahu. Marhite Jesus Anakna i. Oke. Oke. Bro. Cepat, weh. Iya, oke, oke. Molo hurang pe, pangalima ibu, eh. Panas api. Pahujur, pahujur, Pak. Masuk tuh ya. Mas, masuk. Tahu, tahu pakai di Haroa. Tarik. Terus. Tarik. Oke, oke, lagi. Oke. Parade ma hita sian nomor 336. Sonang ma modom. Sonang ma modom ho na martua i na maradian sian ulaon i. Sonang ma modom ho na martua i na maradian sian ulaon i. Ulaonmu di hajolmaon jala na mangihut ho tu surgo. Na niulaonmu di hajolmaon jala na mangihut ho tu surgo. Di na ro tingkina, begeon ni saluhut halak na nitanoman i ma soara ni Debata, dung i ruar be ma nasida saluhutna. Angka sibahen na denggan, hehe do i tu hangoluan. Alai angka siula na jahat, hehe do i tu paruhuman. Ale amang, Timbul Sitohang. Sian tano do parmulaan ni dagingmu, ingkon mulak ma i jolo gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon jala na pangoluhon ho, dohot Tondi Porbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda, i ma mangaramoti orbuk ni bangkem, paima ro ari parpudi, ari haheheon na balga i. Amen. Marda. Marende hita muse sian nomor 308. Hehe do muse pamatangkon, hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Antong rap mangidohon ma hita di bagasan tangiang hatopanta i, Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na pardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala sai asi rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu ganup tondimuna. Amen. Dison ma hulehon hami tingki tu hamu keluarga, laho mandabu tano parsirangan, huhut di bagasan hata ni Debata dohot tangiang. Horas, so tatutup hami sian tonga-tonga ni parhalado. Ai masipaidaan do na porsea i. Sahat pe langkana tu hasonangan i, tu hasonangan i. Dung sahat pe langkana tu hasonangan i, tu hasonangan i, tu hasonangan i.